268 läks Sander Aalelaiule kirja. Ei. Ja nüüd siis Lauri Laine ja tema järel auto number 26 Argo Kevade. No need on need B-klassi audit nüüd siin, kus üht-teist ikkagi on autode juures tehtud. Et saab kahe vooru vahepeal, saab peale keerata. Saab peale keerata, just. Ja siin on päris tihe ehitus, kolm audit, kõik Lauri Laine läks juba, siis Argo Kevade. 271 tuleb Lauri Lainele, nii et